Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir söküm videosuyla karşınızdayım. Bugün sökeceğimiz cihaz arabalarda, özellikle doğancılarda, tofaşçılarda sıkça gördüğümüz siren var, bir tane kornamız var. Elektronik bir korna arkadaşlar bu. Bu bozulmuş. Arkadaş bize verdi bunu, Gökhan arkadaşım. Dedi yapabilirsen yap. Çünkü piyasada bulamamış bunun yine muadilinden veya aynısından. Yapabilirsen yap dedi. Yapmaya da çalışacağız. Söküp beraber inceleyeceğiz de. Baktığımız zaman şurada arabaya bağlanan soket kısmı var. Bunun 5 tane kablosu var arkadaşlar. Şu şekilde. Kırmızı ile siyah muhtemelen besleme kablosu. Yani akünün artısına kırmızı gidecek. Eksisine de siyah kablo gidecek. 3 tane diğer kablo da arkadaşımızın verdiği bilgiye göre 2 tane şeyi var bunun. Hoparlörü var. Birinden kısa siren, diğerinden uzun sirenler sesi çıkıyor. Dolayısıyla bu 3 taneden 2 tanesi hoparlörlere, bir tanesi de ortak olarak hoparlörlere dağılıyor diye tahmin ediyorum. Birazdan daha yakından inceleyeceğiz zaten beraber. Açmak için ne yapacağız? Şurada 2 tane vida yeri var arkadaşlar. Birazdan yakın çekimde daha iyi göreceksiniz. Bu vidalardan söküp şu üst kapağı alacağız. Ön panelde ise nelerimiz var? Şöyle göstereyim ben size. İşte 2 tane butonumuz var. Biri kanalı ayarlıyor, birini de flash diyor. Ondan sonra VD 3015 diye bir model. Bu modeli arattırdım. Markası yok zaten de. İnternette bununla ilgili hiçbir şey çıkmadı. Ne bir resim ne bir bilgi. Ondan sonra şurada da içinde ledler gözüküyor arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane led var. Şurada da 8 tane simgesi var. Yani 8 farklı sireni çaldığını bu bize söylüyor arkadaşlar. Şimdi bunu söküp içindeki sıkıntısına bakacağız. Arabada çalıştığına göre bunun besleme voltajı 12 volttur. Ben hani amper yüksek olsa tabii daha iyi olacaktı ama 12 voltluk bir adaptörümü ayarladım. Arabadaki hoparlör yerine bir hoparlörümü ayarladım. Düşük bir ses çıkarır ama işimizi görür yine. İşte ölçümler için ölçü aletimi, havyamı falan hazırladım. Şimdi arkadaşlar söküp daha yakından cihazımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, cihazımızı şimdi daha yakından inceliyoruz. İşte buradan bağlantısını yaptık. 2 tane hoparlöre bağlanıyor ve aküye gidiyor. Şu görmüş olduğunuz kırmızı kablo akünün artısına, siyah da eksisine gidiyor diye tahmin ediyoruz. 3 kablonun ikisi de hoparlörlere dağılıyor. Bir tanesi de hoparlörlerin ortak ucu. Şimdi üstünde şöyle hava alsın diye ısınacak malum bu elektronik cihaz. Hava kanalları var. Ön tarafındaki panelini görüyorsunuz. Channel diyor. Buradan kanalı seçiyorsunuz büyük ihtimal. Şurada bakın işaretler var. Onların da arkasında kırmızı, şurada görüyorsunuz, sarı, yeşil ledler var. Bununla bu kanalları dolaşıyorsunuz büyük ihtimal. Siren türünü seçiyorsunuz. Buna bastığınızda da çalıyor diye ben tahmin ediyorum. Çünkü bununla ilgili bir kaynak bulamadım. Ne iş yaptığını da tam olarak bilmiyorum. Şimdi sökebileceğimiz sadece şurada 2 tane vidamız var arkadaşlar. Şimdi hemen onları yapalım, sökelim. Cihazımızın içine bir girelim bakalım ne var ne yok. Yıldız vidalar. Her zaman olduğu gibi ufak hatırlatmalar yapacağım video yaparken. Mesela bir cihazı sökmeden önce üzerindeki görülebilen vidalara bakın arkadaşlar. Ona göre takımınız yoksa bu söküm işlemine hiçbir zaman başlamayın ya da ona göre malzemenizi ayarlayın. Şimdi vidaları söktüm. Muhtemelen şunu şöyle çekince gelecektir. Evet, şöyle bir kapağımız geldi, alt kapak. Bunun da aralarında şurada boşluk var. Isındığı zaman şey yapsın diye, ısınan hava dışarı çıksın diye. Bakıyorum, yavaşça çekiyorum. Bu diğer kapağımız. Şimdi bunlarla bir işimiz yok. Bunları atalım. Gelelim devreye. Şimdi şurada ön panelde 2 tane butonumuz var, görüyorsunuz. Burada da işte hangi sirenin, şurada siren çeşitleri vardı ya arkadaşlar. Hangi sirenin aktif olduğunu gösteren şeyimiz var. LED işaret ledlerimiz var. Kırmızı, sarı, yeşil, turuncu koymuşlar. Şuradan üst tarafa baktığımızda şurada bir tane 3 bacaklı bir şey görüyorsunuz, mavi. Bu nedir arkadaşlar, bilmeyenler için? Muhtemelen bu şekilde şeylerimiz var bizim. Kristallerimiz var. Bu olduğuna göre burada bir tane ne var? Mikro denetleyicimiz var arkadaşlar. Mikro denetleyicinin
kristali. Bunlar da kondansatörler. Görüntüye bakılırsa filtre kondansatörlerine benziyor. Şuradaki malzemeye baktığımızda ayakları zaten pert olmuş. İlk önce onu değiştireceğiz. Şöyle yakından bakalım neymiş. Gözüküyor mu? Odaklanın. Ben görüyorum da siz görebiliyor musunuz? 7805. Şimdi 7805 de var. Kristal de var. Kesinlikle burada bir tane ne var arkadaşlar? Bu işaretler bize neyi gösteriyor? Mikro denetleyici var burada ki 5 voltla çalışıyor. 7805 nedir? 12 voltu 5 volta sabitleyen bir regülatördür arkadaşlar. Çıkışta girişte 12 veriyorsunuz. Çıkışta 5 volt alıyorsunuz. Ortak uça eksiler giriyor. Eksi giriyor. Eksi çıkıyor. Diğer uçlardan mesela birinci nolu uca 12 volt girerken diğer uçtan 5 volt olarak çıkıyor. Tabi bunlar çok verimli değil bu regülatörler. Isı kaybı falan çok. Ama ne yapacaksınız? İş kar zarar oranında iş görüyor. Şurada iki tane daha şeyimiz var. Transistör benzeri bir şey var. Muhtemelen iki tane korna var demiştik ya. Biri bir tanesini sürüyor, biri de diğerini sürüyor. Şimdi zoom yapmaya çalışayım. Hatta şurada flaşımı açayım bakalım. O dünya varmış ha. Biz bunu niye açmadık daha önce? Neyse bir tanesinde ne yazıyor? K 41-45 yazıyor. 19 KS mi? Diğeri de 19 KS yazıyor. Diğerinde de Nec biliyorsunuz marka zaten. K 44-45 41-45. Diğeriyle aynı. Firmalar farklı büyük ihtimal. Onda da 7X KS diye bir şey yazıyor. Bunlar büyük ihtimal sinyali yükseltecekleri için arkadaşlar MOSFET tarzı bir şeydir. Güç MOSFET'idir. Şurada 7805'i şimdi daha iyi görelim. Bacakları perişan olmuş bakın. Bunları yenileyeceğiz. Yeni bir 7805 olacaktı bende. Onu takacağız. Ön tarafta bakacaklarımız. Şurada bir şeyimiz var. LED'lerin olduğu tarafta şurada bakın LED'ler var. Bu tarafta sadece LED'li butonlar var. Arka tarafa baktığımız zaman sadece şurada bir entegre görüyoruz. Onu da siz görebilecek misiniz bilmiyorum da. Odaklasın bakayım. 74 HC 1540 gibi bir şey görüyorum ama 164 D. Evet. Bunun şimdi data sheet'ine bakarız. Bunun notunu alalım bir kenara. Ondan sonra burada bir entegremiz var. Bu ledleri sürüyor büyük ihtimal. Bir sinyal geliyor buna. Ona göre de ledleri gösteriyor. Göstergeyle alakalı bir entegre diye tahmin ediyorum. Şimdi geldik arka tarafa. Şimdi arkadaşlar şimdi elimden geldiğince sabit tutmaya çalışayım. Kırmızıyla siyah besleme olduğunu söyledim. Kırmızı artıdır dedim. Eksi siyahtır dedim. Akünün eksisine bağlıdır. Eksiyi takip ettiğimiz zaman şurada bakın. Devrenin geniş kısmına bağlı genelde. Devrelerde şu geniş kısımlar genelde ne olur arkadaşlar? Eksi kısım olur. Yani şase olur. Bu doğru bir tespit oldu. Şurada bir artımız var. Burada bir diyoda bağlı, diyot gibi bir şey var yarı iletken malzeme. Bunun da koduna bakaraktan inceleriz. Muhtemelen bu da artısıdır. Şurada bakın sarı şuradaki 3 bacaklı transistörümüz vardı ya transistör tahmin ettiğimiz diye bir şey. Ona bağlı, onunla temas halinde. Çıkışlardan bir tanesi bu hoparlöre gidiyor. Bu da diğer hoparlöre gidiyor. Bu da muhtemelen arkadaşlar ortak ucumuzda yeşildir diye tahmin ediyoruz. Malzemeye gelecek olursak şurada çok bacaklı bir malzememiz var. Muhtemelen mikro denetleyicimiz bu. Diğerleri şunlar zaten SMD malzeme. Onların ne olduğunu tam kestiremiyoruz. Muhtemelen çoğu dirençdir diye tahmin ediyorum ben. Şimdi şurada 1, 2, 3, 4 tane malzemenin ismine bakalım. Nedir? Bakalım sizlerle beraber gözükecek mi? Şunun arkadaşlar üstünde hiçbir yazı yok. Mikro denetleyicinin silmişler. Tam bir Çin işi, Japon işi. Bunun ne oldu? Mikro denetleyicinin cinsini bilemiyoruz. Şurada neyimiz var bakalım. Bunda bir şeyler yazıyor. Onu inşallah beraber okuruz. Şöyle. NEC 2705. Bunun ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Odaklansın. Şu neymiş?
SS14 diye şöyle tutarsam daha iyi olur. Net 27.05'i söyledik. Diğeri de arkadaşlar üzerinde şu malzemede artı eksi işareti var. Köprü tipi devre olabilir ama zaten bunda DC var. Artı eksi köprüyü niye yapmış? Onu anlamış değilim. Ne yazıyor bunda? MB10S diye bir kod var arkadaşlar. MB10S yazıyor. Eksi artı var. Bunlara bakacağız ne olduğuna. Onu inceleyeceğiz. İlk gözlemlerimiz nedir? Şurada kızarmalar var. Şu malzemenin yandığına dair bir hissiyatımız var. İşte şurada bakır yollar biraz aşınmış. Onları şey yapacağız. İnceleyeceğiz. Açık devre var mı diye. Hani kopmuş bir yer var mı diye. Şu malzemeye özellikle eğileceğiz. Şu 7805'imizi ilk önce hemen bunu zaten bir değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu değişiklikleri yaptıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Bu araya kadar da zaten tamir edemesek bile bir kornayı incelemiş olduk. Muhtemelen şu mikro denetleyici şey yapıyordur arkadaşlar. Belli bir frekansa bir dalga üretiyordur. Ses dalgası kodlanmıştır içine. Onlara göre de şu transistörler o sinyali yükseltip çıkışa veriyordur. Yani bundaki çıkan sirenler tamamen yazılımsaldır diye ben tahmin ediyorum. Bunlar da işin görsellik kısmı. Ona da yine mikro denetleyici bir sinyal gönderiyordur o tarafa. Şunlar mesela o ekrana giden uçlar. Mesela ekrana şuradan şu bacak gitmiş. Şuradan giden bacak var. Yani o şekilde bağlantısı var gösterge devresiyle. Şimdilik cihazın içiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bayağı da uzun bir video oldu zaten. Şimdi bakalım parçaları değiştirip tekrar görüşelim arkadaşlar. ...7805'i değiştirince arkadaşlar bir yanma gerçekleştirdik. Görüyorsunuz. Kanallar arasında değişikliği de yapabiliyoruz. Gelişmeler sevindirici. Bakalım bir de hoparlör bağlayalım ne olacak.